Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, Díomh Constáisih fáiltearás chuig an show fáiltearás chuig Gaeilge Weekly. Gurmí na Maggie. Asaveg éisteacht gurmí na Maggie asaveg taku le níomháin Gaeilge Weekly a chomhpháirtíocht sin le Learn Irish Online. Tá mbeadh tús a chur leis an bodcréile seo agran céad sa fiche de Gaeilge Weekly sa bhealach chéine a chur méid tús leis an bodcréile an teachtain sicáte agran céad is an ídeag. Agus sin rá, well, dús actually míle buchas le gach duine a cheol riomhphoist agus teachtarachtaí isteach go dtí seo le haghaidh ar mailbag edition a bheith ag teacht ceapam an teachtain se thugann agran céad is fiche hain. Ach freisin rá tá am fós agat. Má tú géisteacht rih an 7 mína saona an sin tá am fósad chun riomhphoist agus teachtarachtaí nó teachtarachtaí fiú a cheolú chuigim. Tá mé gurí mailbag edition sin fudcréile a dhéanamh an teachtain se thugann cad atá i gceist lei sin go bunasach just ba méid lé amach war gcuid teachtarachtaí agus war gcuid riomhphoist. Tá mé gurí fáil amach agus tá mé gurí na scéalta a chostáil maidir le cén fá a bhíonn sibh ag éisteacht le Gaeilge Weekly. Tá mé gurí fáil amach cá mín sibh ag éisteacht le Gaeilge Weekly. Is cuma man tá tú an áit fíor le dránach I lór na hÉireann, nó is cuma má tá tú húsan sin sna Himalayas in áit an tropicúla. Tá mé géirí é sin álamach agus é sin a chostáil agus conas a bhíonn sibh ag éisteacht leis an bodcréile. Mín sibh ag éisteacht agus tusa, an muid an sin ar siúlóid le do bhádra a mín tú ag éisteacht agus tusa ag gulpar an mín tú ag éisteacht agus tusa ag tamáns chuig na hibre aréis is cuma man tá de scéal anna simú nó mas rud é gur scéal le dránach é tá mé géirí ag chostáil. So is féidir leat riomhphoist a cheolú chuigim ar liam.learnirishonline@gmail.com nó is féidir leat teachtarach nó DM a cheolú chuigim ar Instagram sin just Learn Irish Online ar Instagram tá na DMs oscailte mar a déirfá. Agus cumála sin rinne mé dearmad ará ar an bodcréile an teachtain sicáte. Tá cúpla bailach eile fáil deaghualam. Má tá tú a bháil ar Patreon is féidir le teachtarach a ágáil ar an bodcréile seo ar an episód seo nó ar an post seo nó aon postile tá mé chuna notification all agus ba mé an teachtarach a léomh so ná bí bortha cináit a ágan tú an teachtarach sin. A chomhála sin is féidir le DM nó teachtarach a cheolú chuigim ar Patreon comh má. So neart bailí hon fáil deaghualam ní léon leiscéal agus arís is cuma. Má tá tú an sin ag ceapá ní léon scéal simúlám ach tá mé géirí fáil deaghuail leis an bodcréile. Tá mé géirí rula gan na cheola isteach le an mailbag edition le a hell Jane is cuma mátá sé anna ggéir is me se Mike tá mé géisteacht ag an na Gaeilge agus sin é sin ceart go leor freisin. So, sin an housekeeping out of the way. Corastáisih, mads in tilún a town agus mis ag tafadú hartar a chéansaig a chlog ar madsin air an tihla mína sauna. Oh lads, tá mé gnóthach caiith mé rá. Dúirt den ag an lom an teachtain sicáte, rud ag an tag jazz le cúpla míús, tá tú ag labhairt níos mó faoi sais mindfulness and being present agus, ag smuoine faoin saoil le meallach difriúil agus seans má go mbeidh an podcréile seo is dócha go mbeidh sé iste den genre sin nó iste sa topic sin inneo agus ceapan ghaid mé ag buintúsá just an podcréile seo hol beidir carú lom féin níos mó ná carú le haon duine eile. Ach, fíor nó an teachtain sicáte agus an teachtain seo ceapam tar rééis na seachtainna seo ba mé bhád níos ciúna tóca agus ba rudí bhád níos éasca agus listen fiú nuair atá mé go nóthach agus ceapan ghfuil na rud céin ag lán daoine ag an lán éireannig fiú nuair atá muid go nóthach goranta actually buine muid níos mó taithna bheas rudí nuair atá muid níos go nóthaí mar atá sé Fast and Furious ach tá tú níos am moithíonn tú gohfuil tú beo moithíonn tú gohfuil tú ag déanú rud éigen chula lá
ach go nóthach agus bugaíonn stressar man tatan seo just le neart rudí defriúil ar nóí neart rudí leis an obair caiith mé pudchréiltaí a churamach caiith mé cúpla rudí dhéanú le haid an Patreon caiith mé ceachta dhéanú le micléin tá leat marathon agam ag teachta níos i gceann caiithís so caiith mé bheith tréaná le haid an rás sin chomhpháirtíocht sin caiith mé buaile le cúpla duine maidir leis an taobh réireachán de chuid ibre agus bureaucracy agus taxes agus rudí cosúil le sin agus cánacha so tá sé sin ann chomhpháirtíocht sin caiith mé rudí olbhú le haid Black Friday maidir le leanúint agus an nullag agus fógraí na nullag a agrú rihré chomh ní féidir le sinna dhéanamh ri mí na nullag gaithí gachra de bheith Déanta agat rihré. So, orinttar seachtaí mar seo tócha bí mé suina jeez tá méid seo ar siúil agus a méid sin rudaí le, chuid sanna defriúla de a héal ní bháin tá mé gnóach leis nóbar chomhála sin leis an ri chomhála sin beidir le a héal fearsanta agus buaile leis an duine seo agus é seo dhéana leis an duine sin agus tá planana agéon ar an íach níl saman mai an tám agam honna a dhéanú agus is tóchantá sé seo agam níos móna an bheith eile marall grá mé fíor go nóach cúpla míoin ar beidir 6 seachtain nó 8 seachtain ó hin agus tuairt mé just tá mé chun é a thógáil go bog ar feadh tamil agus tá mé níos lú rudaí a dhéanú agus rudaí a dhéanú níos muile agus níos mó taitneamh bhain se agus sin cad a rinne mé agus tá mé fearsásta gohfuil sé sin Déanta agam ach just orintanta is tócha things catch up with you. Beagnaíon agus mBéarla sin an tachtan scata an tachtan seo an gnóthach agus an sin an chuid eile den bhliain ba sé cearclóir an chuid eile den bhliain ba mé ó bhád níos ciúna. So níl mé bortha faoi ní limní arm faoi ar churbe tá mé lánsásta chuna dhéanú ach ag an am bíon tú ag smaoinmh Jesus tá sé beagnaíon overwhelming an méid rudaí ar siúil agus fiú ag airí sús inneo agus saigh plánál amach an tachtain agus an sin ag tuairtrí deara tá gá rang i dála se agam cumma ar an mórt agus ar an ína agus tá mé chun na rang na sin a dhéanú. So stócha ag smaoinmh faoin na rudaí seo le déine agus orintanta ar bhíon chomantas nó commitment agat cén chuí ba ceartain bheith smaoinmh faoi sin. An gceartain bheith smaoinmh dúirt méid bhfuil mé chun ceacht amháin mar hampla nó rá ceacht i dála se a dhéanú i rith na seachtainna. An gceartta mé sin i dhéanú beag ná gach seachtain seachas nar bhíon mé sin nó nar atá mé ar leitheann de sira nó nar atá mé ar as an éireann nó whatever. No an gceartm just é dhéanú na seachtainnaí ó bhfuil mé géirí agus na seachtainnaí nóair nach bhfuil mé ag géirí be ceartm just é ágáil na seachtainna sin. No fiú ag smaoinú faoi céimhéad tá mé an déanú le ma héal agus céimhéad rudaí ó bhfuil mé an déanú ag an am céine. Is tócha le blianú go nús tá lán rudaí agam le leanúint tíbhas sé leanúint tá podcréil tá Patreon an tá córsaí agam ar an sividrinaíon agus bíon mise ag gulbar am éonar ní bhíon aon duine ag gulbar lom ní bhíon aon duine carlum agus an sin ag smaoinmh faoi rudaí is tócha extracurricular agus ag fólam na dálaise ag déanamhíocht an gitár ó ólam. Ag déanamhíocht is tócha buaile le níos mó daoine sa bhil agus ma social circle a chuneáil sách mór ag déanamhíocht fiú ar éireann ó am go háam agus listen is privilege é an saoil seo chuna bheith in ná na rudí seo a dhéanú tá méid sin daoine timppla an dam ní bháin timppla an dam nach go ré an stair agus ní rá an seans acu na rudí seo dhéanú mar hampla teangacha ólam agus an tám a bheith agam agus freisin na haacfuinní a bheith agam chun teanga cos leis an na dálas ó ólam nó snas a chur ar mo chuid Spáinise is privilege é sin. Nóchaní fan géad de na daoine i ri an stair agus ri an saoil ní an seans ní an tám acu, beidir ní an targad acu, just ní an situation acu ina ráisí den an é sin a dhéanú mar bhí arthú bheith gulbar an tám ar fad agus agad a hiile le haid
a chláán agus níor saoil acu dómh hain rilí gcónaí beidir grá siad a gopur le haid daoine eile le haid páistí nó le haid beidir a bhean céile rih seo nuair a bhí sé níos mó gur an fearr gopur agus ní rah an bhean a gopur ag an láir nó tá sé sin athraithe na léithan seo ach is privilege na rudí seo agus chun mo chunó hain a bheith agam agus chun a bheith in an Black Friday saoil dhéanó agus fógraí na nullag a olbhú mar hampta agus chun a bheith i gceannas mo situation a hain agus chun a bheith i gceannas mo gnó hain agus leanúint agus bheith déanú rud ag an comh cool le haid an obair mar tá an méid sin daoine muhin sin agus is fualló a gcuid dibre. No, níos spáin aon rud eile just tá lá daoine muhin sin agus tá siad cear go leor le lena gcuid dibre níl siad gafaló just déanann siad an 9-5 de lún go de hín agus sin agus ní léon simach go rilí Maidir le cad a tharlaíonn leis an gnó nó cad a tharlaíonn leis an ggólacht agus an a roií go maith leis sa todhchaí nó inart mar sin is cumalló really. So tá deargarm ach orintanta bíonn sa deachar freisin na rudí seo is dócha a bheith ad I mbealach go bhfuil chomhrumíocht agat agus a bheith agat I mbealach bhfuil tú sásta leis agus ag buint tanmhas ach rud amháin a rá mé ag smaoinú faoi le déanaí ná dus do chreidir tá tú bortha agus éis na mé go rá rií bhfuil mé bortha faoin na rudí seo tá mé lá sásta chuna bheith gnóthach agus tá sang just orintanta bíon cúpla seachtainad agus caiitú a bheith gnóthach caiitú lá rudaí a dhéanú agus i níor sin ar fra mí ó gábhí ba gachar do bhád níos ciúna so tá mé ceart leis agus ach just sú léon den eile orintanta bíon beagnaín stras leis nó bíon tú ag smaoinú jeez tá lá rudí ar siúil agus fiú tá mé beidir ghfuil beagnaí in nimníorm ghfuil mé an dearmad dhéanúar ceantean a rudí seo agus tá lad seo chur ceistar mó an bhfuil tú i ggéirí beidir bula sús an tatan seo chun caffé nó lón a bheith agén agus neachmad le chéile beidir le tamil an ús agus tá mé mis ag smaoinú bráil amach sníl an tám agam. Orintanta le sin I gcónaí nar bhíon bort nó imní I gceist leis nó stras nó sais overwhelm mar dearfa I mBéarla I gceist leis I gcónaí tá sé sin buinteach le rudaí sa todhchaí nó rudaí a tharla roimhe seo. Má smaoiníonn tosa faoin rud dearnach a raibh do bortha faoi nó má tá do bortha nó má tá strasthart maidir le rud aigen. Tá mé nóchaní fan géad cínsa ghfuil an rud sin buinteach leis an todhchaí nó tá sé buinteach le rudaí a tharla roimhe seo. Ach tá sé andeachar bheith bortha rilí faoi rud atá díreach os de chur. Ok, seans go bhfuil tú beidir trocha second rih siúlas seach chuig boardroom agus tá tú an presentation a hort agus ba tú bortha faoi sin ach fós tá sé ar siúla gan 5 second ó trocha second tá sé deachar chun strasmheirt agus sanna bheith imneoch faoin rud atá díreach os de chur inis. Tá me sé ag láirt frio méid seo rudaí atá ar siúil agus ag éirí ar madsan ag éirí madsan ag smaoinú faoi an tachlan seo an podcréil agus an sin Patreon rudaí olbhú le Black Friday cad mé bula leis an duine seo chun mecánacha a dhéanú cad mé bula leis an duine seo mar neacha mé iad le tamlanús agus tá Gaeilge Weekly mar hampla tá Gaeilge Weekly mar chuid de sin mar chuid den teachtain atá os mo chóir anis ach tá mé sé tafaidú Gaeilge Weekly dearc inis agus tá mé sounds tá mé ceart leir tá mé just ag déanú an rud atá os mo chóir agus ní me bortha faoi Gaeilge Weekly ach beidir mar hampla maidin beidir a réir ag dul go dtí an leab a bhí mé písa beag bortha faoi an méid se rudí agus mór caiim mé gá legan sin fudcréil a dhéanamh agus sin rud ar me insin le cúpla lá anús ná má tá tú an agus tá san gur cliché seo agus orintanta bíon daoine agus mise san ormh ag smaoináil ach tá sé seo just airy fairy stuff ach má tá tú an stay present agus má tá tú sa here and now is maithlam an phrase right here right now
agus just é sin a chuineáil mar sais mantra. Agus just an second a thugann tú faoi deara go bhfuil tú ag smaoinú faoi rud éigean a bhaid ar siúil nó rud éigean seans go bhaid sé ar siúil ar mórach nó i gceann sachtain nó inné nó cúpla láhin nó 2 bliain ó hin fiú or whatever nó fiú rud éigean ar siúil i gceann fiche nóméid. Má tá tú an trigger beag a thuirteit agus an mantra sin a chuineáil i le cheann right here right now. You know, din termad ar aon rud a tharla fé second ó hin nó fé nóméid nó fé lá nó fé bliain ó hin ní féidir leat é sin ahrú. Agus comáilta sin din termad ar rudaí sa tauci ócé i gcónaí caiithmid a bheith fleanáil agus mar hampla maidir le mo chuid sibre agus Black Friday agus sales le haid na nullag nó fógraithe a chur amachchan sin le haid an nullag caiith mé sin olbhú ní féidir lom just tricú ar an géad lá mí nullag agus rá crap ní léon rud déanta an leid seo ócé. Maidir leis an taucií caiithú beaganín planálaí an ó acaríis gan a bheith bortha faoi gan a bheith ag smaoinú caiith mé an rud seo agus is tócha playing out scenarios a de cheann rih a th líon siad sin rud freisin orintá mátá seachtain agam cosúla an tachtain seo atá os mo chóir bíon mé ag smaoinú ócé tá mé chun bualadh leis an duine seo chun labhairt faoi mechánacha ar an déirdaoin nó tá mé chun bualadh leis an duine seo ar an géadaoin chun rud éigean a dhéanamh maidir leis an club peilghailach a gcían seo is sa bhéal agus tá mé chun cheachtadála seo dhéanamh ar muid orintanta nuair atá méid sin rudí agat. Bíonn tú ag smaoinú ócé conna sa bhaid an chórá sin ag tarlú nó céntais rud a bhés muid ag labhairt faoi agus bíonn tú ag crothú situations is tócha agus bíonn tú ag crothú na rudaí go léir gur féidir le tarlú bíonn tú ag crothú na rudaí sin agus na smaointe sin a d cheann agus an sin bí níos mó stras nó bí níos mó imní ag gceist leis. So is tócha sin a rud mar hampla an sachtain seo a bhfuil mise ag géirí chuineáil anna solar agus anna mhór i cheann ná right here right now. Tá sé céad fan géad nádartha go mbeidh tú ag smaoinmh ag nóméid amháin jeez tá an rud sin ar siúil amach jeez tá lá sachanóthach agam amach chanahéin ach an sin freisin tá mé dearach tar éis tuairt dear go gaithí mé rud eile dhéanamh agus rinne mé dearmat an ré agus tá an rásteag teachtaníos agus ócé Beiidir go nearna mé dearmat Beiidir ghfuil an amach rudaí curthas seachtain seo Beiidir go geartm cúpla rud a chur ar ceall agus cúpla rud a bhogu go dtí an tachtain seogan ach níos mó éon rud eile right here right now. Cad atá siúlnis tá mise ag taifeadú an fótacréile tá mise ag taifeadú Gaeilge Weekly sinné ní léon rud eile ar siúil an péad eile atá siúil nó an taon rud eile atá siúil ná tá peán i lámh agus tá mé scríobh síos na focail isteachra agus ba sé dul sa PDF le haid na buil ar Patreon the most difficult vocab. Sinné, ní léon rud eile ar siúil dear cnis agus sin is tócha faoin smaoinmh sin the past and the future don't exist. Ní bhaid tú riomh sa future, ní bhaid tú riomh sa past. I gcónaí baid tú an seo, baid tú sa here now. Agus rééis orintanta, an dúrcrad le seo ná. I rion na rudí seo agus I rion na frásí seo an cliché agus orintanta bíon daoine smaoin rolling their eyes mar Beiidir go glosin muid an nummarcha tan rudí seo agus orintanta Beiidir bíon beagnaín overkill. No, cad é focail overkill? Yeah, overkill ceapam. No bíon muid ag dul sais over the top leis na rudí seo, nó bíon daoine éigean ag dul over the top leis na mantras seo agus leis na smaointe seo agus mindfulness agus gachard eilech. Tá sé fear hábhaach. Jeez, má tá an rudí ar siúlad. Má tá tú níos má na hinir deile, just ba sé bhád níos éasca. Má arís ag tuairt Beiidir nó ag tógáil má cheachtain an tachtain seo mar hampla. Okay, mar rud amháin mar rud omláin tá cuma beaganí náglaach agus tá méid mé jeez tá lán rudí ar siúlanse. Ach really, ní bhaidharm na rudí sin a dhéanamh ag an am céine. Ní bhaid gach rud an tachtain seo chun seacht is second amháin agus chun a bheith os me chun agus bhaidharm déile leis na rudí seo
ag an céanna níor thurbe. Cadtá hon tharlú an tatan seo, tá mé hon an podcaile seo dhéanam. Agus tá mé cearclóirne sé déanam an podcaile seo buint tána bhas ag ceapan ghfuil méid déanam job sochma ar. Tar éis sé seo caiith mé an edis i dhéanamh an podcaile agus an sin ba méid déanam an edis. Agus le cúna dé má tá mé an é seo dhéanamh ní bhaid méid smaoinú faoi an rodile, ní bhaid méid smaoinú faoi de mórt de céadín an déirdín an déir seachtainna nó 2026 nó nulach nó aon rud mar sin. Sin rodile caiith mé éisteacht a chur an áirithe le haid an nulach ní sé sin déint an fósaí sin rodile, just tagann sé a níos. Ach arís, tar éis an podcaile sin, tá mé an ceachtaí dhéanamh, go mar caiith mé ceachtaí dhéanamh ag 3 o'clock agus ba méid déanamh ceacht sin, agus rís mar bhreisin tú sí sé, agus just tá du gcónaí ag díreach isteach ar an rud díreach os de chóir. Sé bhhad níos éasca. Bhhad níos éasca, agus actually ní bhaid aon rud amháin nó seans má nach mai aon rud amháin dearann tú, tá sé sin actually an dachar agus tá lan strasarm faoi sin. Agus fiú má germ se tá ceacht amháin agam ag deire de chéadín agus tá lá fíorcha nóthach agam an lá sin agus níl sam an mai mé an ceacht sin dhéanam ba mé an thuirseach an mai mé an is socha mo chuid fáine ó chuineáil leis an mac léin agus whatever. A choríis, tá tú an ceacht sin nó rud amháin beag le sin a bhrisú síos a ríis agus okay. An céad nóméid an cheacht. An mai mé an é sin dhéanamh gan mór an feibhena. An mai mé an chéad 5 nóméid fiú den cheacht a dhéanamh gan mór an feibhena. An mai? Bai? Ok, fair. Ceirt faoin beidir 5 nóméid iní sin. Agus an chéad 5 nóméid eile. Agus ag leanúint rá mar sin. So, ceapam bín sé bhhad níos éasca arís just ag smaoinú faoi right here, right now. Ag déanamh dearmad a gachra ar nóí caiith tú bheith smaoinú faoin taucií, caiith tú rudí a ólam freisin faoi rudí a thar le ribh seo, mas rud é beidir go ndearna tú botún iné caiith tú fólam as an botún sin agus sin cínse nó sin de dhíhil ar éanos nach néonhí tú an aib céanna nó nach néonhí tú an botún céanna a rís sa taucií. Ok, ar nóí. Ach, níos móna in rodile nuair éiríonn muds tá méid le gurú inis ach tá mé ag leabharsfaí seo níos móna in rodile just chun tús tócha a chur le meachtain héin agus chun carúlam héin agus chun tais pepteach ó thuirt dom féin rih an sachtain seo mar ba sé fearchan ó thugdom arís má tá tú an just díras seachar an rud díreach os de chóir ba rudí bhhad níos éasca agus ba sé bhhad níos éasca déile le gacrad agus ba sé bhhad níos éasca chun gacrad ó bhainistú. So sin a rud atá ar min sin ó sin a rud atá is tócha bhfuil mé ag déanúireacht díreach ar an tachtain seo agus bhfuil mé gur cuineáil mar mantra. Agus seans go maith neart ína géisteach le seo agus, pís le pís ag dreitil me dearna bliana ba daine ag smaoinú faoi nullag agus beidir táistigh taiste láte ag an lehain nullag cosú lumsan ó fiú just baistigh smaoinú faoi bruntainna se cheannach agus baistigh smaoinú faoin rud seo agus beidir dearna bliana le haid a lán daoine san obair i gcónaí bíonn sé fíorchan ó thug rih dearna bliana agus rih léithan de sira na nullag agus tá sam go sé deacar tá sé agam héan an tachtain seo agus cínse ghfuil sé ag an lán daoine eile ó bhhad níos deacra agus ó bhhad níos crua ach ceapam tá sin an carú leat ar éanos má tá tú an just rá leat right here, right now. Agus ní bhaid aon duine fearfa leis agus tá cínsa an tachtain seo ba strasarmsa ag amantí ar friúla agus níl socha níl mé chun éirí go maith le seo ó an go háim agus tá mé chun smaoinú níl méid déanú job má agus an sin ba níos mó frustrasar mar níl méid déanú job má so is staying in the present tá méid smaoinú numarcha faoi mór tá méid smaoinú numarcha faoi chorá randomach a bhí agam maidin agus why did I say that agus mar sinse agus ní bhaimid fearfeig déanú rud mar se má tá tú an just rá le tain. Ok, tá sé sin cearclór ní chaimé a bheith fearfa le sin tá mé an just rá as tá mé tús a chuir leis ríis right here and now cad atá os mo chóir tá mé chun má tension ar fad agus má ara ó thuirt ar seo
gan a bheith smaoine faoin an rud eile nó maíhil a dhéanú ar éanos gan a bheith smaoine faoi rudaí eile. Agus like ní mór an eile really gur féidir them chur le sin. Ní mór an eile gur féidir them chur leis agus tá miseag sa le gach den eile tá méid fólam I gcónaí. Tá mis a hana féin ag smaoinú ba sé seo ironic ná an Alberts ó bhfuil mé chun rá ach tá mis a hana féin ag smaoinú faoi 2026 ach ag smaoinú faoi níos mó aon eile nuair thagam chuig dearan na bliana seo 2025 tá mé chun mar a dhéanam gach blian tá mé chun an bhliain nua a mapáil amach beagnaí agus rá tá mé chun níos mó am a chur ar an rud seo tá mé chun níos lú am a chur ar an rud seo. Mar hapla ag fólam na hedálaise tá blian ó ghóíntaach téantagam leis ag fólam na hedálaise. Béidir ba ceart an pás a chur ar sin nó níos lúide sin a dhéanú. Tá neart am chatságam le cúpla blianiu sig déanú neart cuasaí agus ag crothú cuasaí le mo chuidibre le liam.learnirishonline.com Béidir go geartam pás a chur sin ar fra tamil. Na leihann de seo tá méid buint níos mó agus níos mó taitneamh as an podcraile dhéanú as Gaeilge Weekly dhéanú béidir go geartam níos mó ama a chathair sin agus béidir ní chaith mé níos mó ama a chathair aon rud. Béidir be ceartam a bheith níos ciúna gach seachtain agus an níos mó am siarbhán nó béidir cad é am siar agus cad nach chuil am siar mar hampla. Dá méach níos mó am siargam seans má go méach mé ag clachtú an gitar níos mó nó ag déanú níos mó cheachtainna idálaise. An sin ní am siar é, digan tú? Mar tá sé línta isteach agus tá méid déanú rud éigen i ri an am siar sin. So, is tócha, le cúpla míonú sig smaoinú go minic faoi seo sig smaoinú faoi má tá seachtain agam agus seach lág sin sam cibhéad orintha ar céad an nócha ó i ri na seachtain agam cin chuí I cheartam a bheith cabh mo chuid zama agus ar céanáis rudaí agus cén fá agus tá sam go se seán introspective ach ceapan becheartta sé sin a dhéanú ó am go ham agus a bheith smaoinú faoi chunas níl tú ag éirí bheith smaoinú an marcha faoi chomh má mar a dúirt mé runta just caithí tú taitna bhaintes le héal agus just lá iní lá agus gan a bheith smaoinú faoi mórach nó gan a bheith smaoinú faoin bigger picture orintha ach ag an am céanna níl ach saoilháin a gin agus níl ach sais am toranta a gin an féidirlinn an tám sin a bhrisú síos nó an tám sin a úsáid i meallach níos fearr agus rís tá mé fear go nótha an sachtan seo cén fá bhfuil lán rudaí máid leis an obair cén fá bhfuil mé géirí a lán rudaí dhéanú leis an obair well stocha chun an gnó a dhéanú níos mó agus carú le níos mó daoine an Gaeilge ólam agus ar nói dom héin chun onas go mbeidh me cholach níos mó agus go mbeidh me an níos mó agus a hiile agus go mbeidh me héal níos fearr agus mar sin ach tá héal hana féin ítach agus hana féin tá mé carú le neart daoine an Gaeilge ólam tá neart daoine géisteach leis an podcraile seo mar hampla. Ach tá neart daoine géisteach leis an podcraile seo margheall ar an obair tá déantagan an teachtain seo so tá sé deacair agus tá sé deacair chu rumíocht is tócha a bheith agat le gacrad agus bhaint a fiú le ceapan mé héin go bhfuil chorumíocht má agam agus go háirithe le mín ó nús go bhfuil chorumíocht anmha agam le a héal ach just orintha de stars a láin is tócha ach I druch bhealach de a láin agus bíon seachtain nó mí an gnóthach agus go háirithe beidir pointí ória irid na bliana cosúil leis an nula cosúil dear na bliana cosúil le Black Friday má tú a gobar is as commerce nó rud mar sin nó a gobar retail. So sin mar bhíonn sé agus sin cearclórigs fulamíonn tú beidir an bhlíonn se thugan be ceartm is rudaí agrú beaganí níos fearr. Ach arís ag smaoinú faoin rudaí seo is féidir leabhart faoi an lár fad ach right here right now tá mis ag tafaidú an podcraile agus sinne níl méid smaoinú faoi an podcraile agur thuirchtaí dhéanú ar an podcraile níl méid smaoinú faoin Déarlagan a dhéanú nó an ceacht Gaeilge tá agam me ceann cúpla óir tá mis ag deanú podcraile agus tá mínéireacht cuineáil leis an mantra sin an teachtain seo
agus mata tusa ag móthú beagnaí mar gcéanna beagnaí just jeez tá lán rudaí ar siúil an tachtan seo nó an bhí seo nó fiú an chuid gin bhlín sin cearclór freisin tásúla agam go garóí an mantra sin right here right now go garóí sé sin leat beagnaí ar Anois. So sin é, jeez, caiit mé soch dúilteach ar an bodcail an léon de seo. Nach bhfuil socha gur teachtarach dearfach é sin ag an céine. Ach tá mé i gcónaí leabhart faoi rudí comhtá ar de léon de seo ach ar Anois. Ní bhíon mé ach ag éirí ar an luúin agus sé mócé. Cad atá ar mén sin tá mé chun leabhart faoi sin, mar tá mé cinsa go maiid mé an leabhar a dhéanamh ar an topic sin má tá sé go láidir ar ma insín agus má tá mé smaoinú hana féin faoin rud sin. Níor luí mé grá thuras agam i ré an deir seachtainna te híanana go dtí te dhaoine go dtí inné bhí mé hall é randa áit ag an beag idir Marbella agus Seville nó idir Malaga agus Seville agus bhí sé mar chéadóir an sin nuair méid leir trí ar churbe. Agus tócha tá sé sin marall nach bhfuil mé géirí smaoinú nó mar go faoin deir seachtainna sin tá mé géirí smaoinú faoin ráis here right now ach bhí ámínta agam hall an séna agus ámínta agam ag tafaidú an fodcaile seo freisin agus ag moth níos fearr faoi rudí chomh. So sin é guys bar dúirt mé tá tú gurí teachtarcht a cheola chuigean ar an bodcaile agus ar liam.learnirishonline chun bheith póirteach sa mailbag sin an tachtan se thugan liam.learnirishonline@gmail.com agus chomh sin is féidir le teachtarcht a cheola chuigean ar Instagram má tá tú ar Instagram learnirishonline ar Instagram an éasca chun teacht linn an sin. Agus chomh sin má tá tú i bháil ar Patreon tá tú an teachtarcht nó tráchttarcht a ágáil an sin. Ar an bodcaile seo nó freisin ar DM direct message ar an service Patreon. Sin é le hainn teachtain seo guys tá sular go bhain sibh taitneamh as an bodcréile agus má tá tú géirí airí deaghfuil le haid aon rud eile maidir le learnirishonline agus maidir le Gaeilge Weekly freisin tá tú an na rifost agus na Instagram agus gacrad mar an ggéanam an tá tú géirí leabhart lam faoin rud eile nachhfuil buinteach leis an mailbag edition. Ok, sin é, guys, míle buchas as a bheith éisteacht leis an show Tá fear bhuiach le mé libh an tachtain se thugan le haid an mailbag edition. Slán agus beannacht.